Tere! Mina, Piilupai ja Eesti Vähihaigete Lastevanemate Liit kutsume kõiki taaskord pardirallile, et aidata üheskoos vähihaigeid lapsi ja nende vanemaid. Nagu igal aastal on meil ka partner, kelleks sel korral on Eesti Puuetega Inimeste Koda. Ja kõik muu on vanaviisi. Pardiralli.ee lehel tuleb teha väike annetus, soetada endale pardinumber ja hoida rallipäeval oma pardile pöialt, kui nad kõik koos Kadriorus vette lastakse. Ah jah, ei, päris kõik ikka ei ole vanaviisi. Tema on Margus. Margus, tema on minu kaas saatejuht. Sest sel aastal toimub pardiralli telesaatena. Täpsemalt 30. augustil Eesti Televisioonis. No jah, ta on natuke närvis. Ta ei ole varem telesaadet teinud. Aga ärge muretsege, küll me hakkama saame.